Parti di nos maneho laboral ta fortifica nos institucionnan laboral. DAO, Directie Arbeid en Onderzoek, DPL, Departamento di Progreso Laboral, ambos ta entidadnan laboral publico di Aruba. Na momento cu nos a asumi responsabilidad, nos a fiha como meta cu nos kier fortifica e institucionele versterking di ambos departamento di labor cu mester sirbi nos comunidad y mester sirbi comercio tambe. Y uno di e Bo por bisa un di e prome conclusionnan tabata ta cu mester bin cambio fundamental den ambos departamento pa nos por gana bek e confiansa den nos departamentonan di labor, pasobra nos hendenan cu ta labora, nos hendenan cu ta traha merece proteccion y mester un sosten di e departamentonan di labor fuerte, profesional y tambe ekipa cu tur locual cu necesario pa por brinda e servicio. Nos a ricibi awe un rapport, un evaluacion. Ku a wòrdu hasí pa meneer Peter i Tito de Cuba un evaluashon, un doorlichting di dao i DPL. Awe nos a risibí e konklushonnan. Esaki ta un promé paso pa nos sigui fortifiká nos institushonnan. E konklushonnan ainda nos lo mester bai diskutí esaki, pero tur kos ta indiká si ku nos mester inisiá kaminda pa profeshonalisá, optimalisá, ekipá nos departamentonan di labor pa por duna servisio i tambe funshoná den ekonomia dinámiko ku nos tin. Nos a mira den e proseso aki di evaluashon ku na dao i DPL nos tin personanan ku ta traha sumamente motivá, sumamente kapasitá, pero si nos tin ku bai hasi kambionan nesesario pa nos por saka e talento i kreatividat di nos hendenan ku ta laborá den nos departamentonan laboral pasobra e potenshal t'ei pa nos gana konfiansa bèk di komersio, di nos komunidat, pero tambe nos kier fortifiká i elevá nos hendenan ku ta traha na e departamentonan aki. Awe nos a risibí e rapòrt aki. Rapòrt aki ta un paso konkreto importante den un strategia ku nos lo bai implementá pa sigui fortifiká departamentonan laboral ku ta duna servisionan laboral na nos komunidat. Dao DPL, despues di e doorlichting, e ta na e minister, e ta na nos den momentonan aki pa studia e konklushonnan i bini ku un strategia di implementashon Kon ta bai implementá diferente rekomendashonnan ku a wòrdu duná a base di evaluashon ku a wòrdu hasí di liderazgo, di proseduranan interno, di manehonan di trabou, di tareanan? Tur esakinan a wòrdu evaluá i nos a risibí rekomendashon kon pa nos profeshonalisá, optimalisá i tambe garantisá ku nos departamentonan di labor, dao, DPL, ta brinda e servisio ku nos komunidat di komersio ta anhelá.